NE8 Nagamese News viewers khan sobke good evening janai di ase. Doctors khan pra social media te allegations aru fake news, wrong information choli thaka laga opor te concern janai dise. Eastern Nagaland People's Organization pra tai khan Frontier Nagaland laga demand aru mangise. Supreme Court pra social media te fake news bishi ulai ja laga opor te serious concern ase koi kene janai dise. Mizoram te over 25,000 gahori African swine fever pra muri jaise. Dimapur laga kunuba private hospitals aru Chief Medical Officer District Hospital Dimapur pra meeting te janai dise ki social media te COVID-19 aru hospitals laga opor te bishi misa mishi allegations social media platforms te choli ase. Nagaland Private Doctors Association laga President Dr. Victor Votsa pra sida koi dise ki private na government hospital hobi kun bi COVID-19 loi kene poisa bonabole kora nohoi. Dr. Votsa pra koa toh poisa kha laga nohoi kene hospitals aru health workers sob sacrifice kuri kene COVID bimar thaka khan ke sai di ase. Hospitals bi bishi sacrifice kuri kene COVID patients karne jiman pare kuri di ase koise. Medical fraternity pra ja 18 months, ja 18 moina te tirelessly kam kurise society karne. Bimar manu karne hoile bi ulta hospitals aru medical staff ke allegations aru accusations hi pai ase koise. CIHSR, Christian Institute of Health Sciences and Research laga director Dr. Sedevi bi koise ki social media te bishi kotha aru videos choli ase COVID testing laga upor te. Dr. Sedevi pra koa toh COVID testing bi tinta ase, rapid antigen test, RAT, TrueNat aru RT-PCR test. Ministry of Health pra dia guidelines follow kuri ase aru ekbar kuntu test pra bi positive ulaise koile toh positive hi ase koise. Dr. Sedevi pra mon dukh janai dise ki manu bishi testing laga proper knowledge najani kene bhabe ki doctors COVID testing pra poisa kamabole kuri ase. Social media platforms te bi doctors aru hospitals laga opor te ki ki discussions chole, sob one sided ase aru etu manu khan kun bi well trained nohoi aru medical professionals bi nohoi. Social media platforms pra bishi impact ase manu laga bhabna te, hosa na misa hoile bi. Inika hua toh medical workers aru public majo te trust nathaka ho jai aru etu duita side laga bi loss ase, inika Dr. Sedevi pra koise. Dr. Sedevi pra koa toh Deputy Commissioner Dimapur ke suggestion dise ki ekta impartial committee thakile toh bhal hobo. Committee te professional, social worker nohoile bi lawyer thaki kene social media platforms te ki ki allegations ulai etu sabo lage koi kene janai dise. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO pra tai khan Frontier Nagaland laga demand toh aru mangise. Central Executive Council, CEC laga meeting Tuensang te loa homoi te ENPO pra koise ki December 1 tarik 2020 aru August 17, 2021 te joint consultative meeting te resolutions adopt kora janai dise. Meeting te faisla kurise ki choita tribal bodies Eastern Nagaland pra thaka toh 14 Naga tribes meeting Unified Naga Solution karne ENPO pra consultation loa piche te participate kuribo paribo. Meeting te decision luise ki Eastern Nagaland laga six tribal bodies, 14 Naga tribes form body bona te eku participate nakuribo koise. Supreme Court of India pra aji serious concern ekta bhabibole laga kotha ase koise. Social media te bishi fake news ulai ase aru eku system nai etu check kuribole karne. Chief Justice of India N.V. Ramana pra head kora bench pra petition hunise, jun te center ke directions mangise kinika kuri kene fake news control kuribo. Supreme Court bench pra koise ki web portals, websites, social media platforms kun pra bi govern nakore. News bi communal lines te jabole pare aru etu problem dangor ekta ase. Jodi YouTube te jaise koile toh nijor sabole pare kiman fake news choli ase. Enika Chief Justice of India N.V. Ramana pra koise. Solicitor General of India Tushar Mehta pra bi koise ki notun Information Technology Rules 2021 pra koshish kuri ase social media aru digital media regulate kuribole. State BJP President aru Minister Temjen Imna Along, Deputy Chief Minister aru BJP Leader Y Patton para BJP spokesperson aru State BJP President laga former PRO Samuel Sumi muri ja laga khobor opor te dukh janai dise. Temjen Imna Along para koise ki Samuel Sumi ekta refined aru knowledgeable gentleman thakise aru tai June 2019 te tai laga PRO team join kurise. BJP leader aru Deputy Chief Minister Y Patton para Samuel Sumi muri ja dukh janai dise aru koise ki Samuel ekta strong pillar thakise party laga. Wokha District BJP unit bi Samuel Sumi muri ja khobor te dukh janai dise. Mizoram te African Swine Fever, ASF, ola piche te March moina para etia tak kom se kom 25,260 gahori etu bimar para muri ja report kurise Mizoram laga sob 11 districts para. State Animal Husbandry aru Veterinary Department para koise ki African Swine Fever bimar karne state over 121 crores loss khai kene ase. Etia tak state te 9,460 gahori ke kal morai dise bimar phela rukhabole karne. Mid March te first African Swine Fever case ulaise. Lungsen Bosti, Lunglei District te detect kurise. Yate thaka bosti manu para koise ki Bangladesh para gahori lui aha ase. Department officials para kowa toh African Swine Fever Mizoram laga 239 bosti te lagi kene ase, sob 11 districts para. LPG gas cylinder laga dam aru 25 rupees para uthai dise. Etu tin bar hoi ase dam uthai dia ja 2 moina bitor te. Etia LPG cylinder laga dam Kohima te rupees 904 per 14.2 kg cylinder tu hoise, aru Dimapur te 903 rupees 14.2 kilogram cylinder tu dam uthi kene ase. Petrol diesel laga dam revise kora piche te etia Dimapur te petrol laga dam 99.85 per liter hoise, aru diesel laga dam 90.86 per liter hoi kene ase. State capital Kohima te petrol laga dam 100.85 per liter ase, aru diesel laga dam 91.67 per liter hoi kene ase. Assam para international film actor Adil Hussain aru ekta feather on his cap aru ekbar bhal naam kamaise. 57 years old actor Adil Hussain Best Actor Award paise film Rahgir karne. Etu award Washington DC South Asian Film Festival te jita laga ase. Rahgir Gautam Ghosh para direct kora film ase aru starring te Adil Hussain aru Tillotama Shome ase. Rahgir total te charta awards jitise: Best Feature Film, Best Director, Best Female Actor aru Best Male Actor Adil Hussain. Pandemic homoy te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole sobke janai di ase.